ketok ke lapu henlo, dak ke Nilip ladak mission tovar kethom kachetok long. Ladak nelitum press meet kachepi nangkok alamthe ke lapu henlo. Ning kangsamse, ning kipung pu ke kopi ajoine pute nelitum social media kadokave imek hini pen ta thekpon long phrong lo. Bithung along sitame APHLC asong aphan vote kejok ajoine pusi areng ahu sitame paso ponlo, lapen aron re pensi lason asai amo kedeng pon pu abang ke nelitum APHLC asong pen mate neli Bokajan LA Hoi Secretary pen sitame neli sitame pinrem pon mate ning duk parpik asonsi neli chepaklang ponlo. Lapen Duar Amla, lapen Lumbajong, kaprek kaprek constituency, lapen election se aphrang sitame lason penang an National Party BJP atum kekhon khe pon asonsi nelitum thek pon long. Lasi India ke isi democracy country pute democracy aron si karkan lo, lapen democracy ateng pen le kedam kaldetlo. Lasi lason ke chokche, lapu ke chokche pu ajoine si nelitum sai jokje si APHLC abitung an chepangrum si pini laso press meet thalo. Lapen non Karbi akhei kesung binong lo. Laso kesung binong apor ahut kadokave a-Karbi arat kacherenti nai apor ahut non hala National Party atum ha central pen state pen nangketevar aling si halatum alam kekroi pen ladak itum angbong kecharvo inang abang ke lake chetherak meme alam binong lapen itum chetherak nangji ta kenangsot non la charibom a-government atum. Athe alanglitum ke high command ajoine si alanglitum ke amena jongjong aphan, amena le aphan si klem pon chot pot. Athema National Party ke ketia ta akemang ke khei longri aphan keklem ke un-elo lapen klem thekthelo. Athema development pu chot ke ilitum Karbi arat ke development pu ma tovar inglek chot ke itum ke Karbi akhei rengri. Non bonta nelitum APHLC atum akemang abang ke development logote ikhei ta reng nai, development logote ikhei ta cherai kom un nai, ikhei ta paphrang dun nai. Laso aputhak si nelitum kachesong along sitame rat atum chini pamelo. Nelitum constitution mate Sixth Schedule aron ateng pen si nelitum chesong ponlo, damlo. Lasi penang an arat atum kacheto do si nelitum along kengkam nangchejor dunlo. Bonsitame non charibom a-government atum mate BJP atum arleng hian angbong arleng atum kepaphrangji mate arleng atum kachingthur asai along kachelang un-e pu abang ke lake kechokche thektiklo. Lasi non kevangjilang arni jongsi lapusi klembom pute nelitum Nilip constituency mate nelitum Bokajan LA havar throk pen sitame nelitum pini penap angbong sitame nelitum kachesik pen. Kachini pon ateng pulote Bithung Rengkama lapen Duar Amla, Diphu, Lumbajong lapen Hamren along soluk sodak atum an kejap pon along. Tangte nelitum Nilip arat APHLC atum aphan langplot lapen Karbi Anglong angkangpi APHLC pupelo Karbi arat aphan langplot pen nelitum aphan BJP asong lapen RSS asong atum nelitum aphan Karbi arat aphan langplot pen nelitum aphan aka condemn pon lapen nelitum aphan kachenek kahalo pon apot ke nelitum APHLC aro lapen Nilip aro pen nelitum jasemet sitame mentu arni pen sitame lapen pini arni pen sitame nelitum kitiar mo kevangjilang aphrang pen non pini arni ta nelitum kitiar ta kroi pon un-e. Lapen nelitum inglong aso arat atum Sixth Schedule right ateng pen nelitum chelong nangji lapen Indian Constitution ateng pen nelitum democracy aron ateng pen kechari pon election nelitum pipon long nangji. Lasi don Bithung ason gundagiri nangkeklem lapen itum Duar Amla along ason gundagiri keklem, gunda kacheplang, Lumbajong along ason gunda kacheplang a BJP atum aphan nelitum kroikre lapen sodak pen nelitum pinrem ponlo. Tu akehai Tuliram Ronghang tame alangli chichini pon nangji, alangli jongsi Karbi avi dolang li putangte pini nelitum Karbi akhei aphan kali, ST akhei aphan an sitame alangli chelang pon nangpo, dak ST pulote ilitum Karbi det kalilo, Kuki dolo, Rengma dolo, Dimasa dolo, Mantai dolo, la-an pen angpon ta alangli divided and rule keklem pon apot abang nelitum jasemet pet tame nelitum pinrem ponlo. Lasi pini nelitum Nilip APHLC aro pen sitame jongsi akenang do pulote, akenang do pulote nelitum Bithung along sitame vangji, lapen nelitum vangji, lasi Bithung along jongsi nelitum soluk sodak atum an jongsi kenangji pulote kithiji aphan tame nelitum Nilip pen sitame nelitum APHLC aro pen kithiji aphan sitame nivi niphik tame chipi pensi nelitum vangji lapen lason thakthak apini pulo, lason thakthak asoluk sodak atum an dolang pute nelitum APHLC Nilip pen sitame soluk sodak atum an si japonji pusi neli ahin pensi APHLC Borlangso aro pen nelitum lamthe pachiniponlo. Angkangpi non MAC kilik ahut along along, along tin mage kali setame along along pen birta kelong ateng pen Bithung Rengthama lapen Duar Amla lapen Lumbajong lahei along suluk sodak atum an kejap pen ajoine si nelitum ta ning kipung, ning kejangje lapen nelitum do thekthedetlo, sang thekthedetlo, nelitum koson pensi lahai atum an nangkejap longlok ma, nelitum neli pen setame ning duklo. Lasi laso aputhak abangke lahenlo, nelitum dak itum India along pulote democratic a-country pusi ninghang aling aphan choice long nangji puke kadokave ta chinilo pusi setame laso along Bithung Rengthama abangke abisi jetlo, hadak abangke isi arecho asonsi hadak kemandet. Lasi laso abangke nelitum sodak pen neli APHLC pen setame nelitum pinrem ponlo, lason abangke non kevangji lang abangke nelitum ason klengkledet nangpo, alangtum tame Indian democratic country ateng pen do nangpo. Lapen lason jongsi klembom lang pulote nelitum Nilip ahin pen setame ko-an ma hor amu kenangji lapen suluk sodak jongsi keklem nangji do pulote nelitum pen setame nelitum cherapdunji. Lake nelitum aklong masi nelitum ningjelo. Lapen along kaprek Duar Amla along setame box kematu lapen kaprek kaprek kelar ason khali box keklang ason dopik lapen Diphu Lumbajong laso along tame news keklang dopik setame lahai along an setame nelitum kachesong nangji pu do pulote nelitum arjap kluk masi nelitum kachesongdunji. Lapen kadokave 26 constituency APHLC kekroi arat atum aphan ta choningrilo. Labangso along ke nanglitum setame nangchetongdun nangji. Laso along jongsi nangchetongdunde pulote itum akhei setame non ke kevirji rangrang apor nanglelo. Laso apotsi itum kadokave APHLC kekroi arat do-an lapen itum la kadokave setame itum cherap chetongdun rap pen nangji pusi neli ahin pen tame choningri padikrimlo. Hela hela. Le isi Bithung along patumi election dolo, lapen ke along Duar Amla, lapen ke Diphu, lapen Lumbajong, Hamren. Ladak adim along election dolo, bonta hadak suluk sodak atum an si vanrong. Tangte dak ke democracy state country pulote, kopi pusi lason suluk sodak atum an kevanlo. Ladak ke madu ta song dak bonai long, madu ta aning kehang pen election ajok long adim mati di. Lasi non Bithung along ason son, Duar Amla along ason son, lason suluk sodak abirta kevan ke lake isi Karbi akhei along hinupik. Mane itum Karbi akhei along, Karbi akhei angbong si chehai unchot, chipu unchot. Lasi alangtum lason keklem chokche, gundagiri akam keklem chokche. Lasi alangtum jongsi ke-unlo pote, alangtum la-an si ketheklo pote, pi pusi bang akhei aphan chipu haihedetlo alangtum. Di, alangtum ha puhai dei mati. Setame itum Karbi akhei along si lason chi-un chot lake hinupiklo mati. Lasi non damtanglo, damtanglo. Penap election dothuji, di. Penap election dothuji, penap angbong, penap 10 tarik election dothuji, penap angbong jongsi lason suluk sodak atum an dokok pulote, nelitum all Karbi Anglong a constituency 16 pen nelitum 26 do, laso hadak along tin ta nelitum APHLC amonit do. Nelitum chingrumsi ansi nelitum kachesong pangtangji. Mo halaso akachesong ahut ke alanglitum amethang masi adai che-envek nangji. Long live, long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Rajesh Tisso long live! Long live, long live! Rajesh Tisso long live! Long live, long live! No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Hemprek longle te! No justice! Hemprek longle te!